Kai ason, non me nangthanlo nangchallenge ri, council atum ta nangchepatari, hunger strike 2.0 aphansi chesik dinglo. Ne hedi non abangke, a problem abangsi, a problem kepathe aphansi, asonsi mandetlo. Dak abang de non abangke, Ram Mandir dolo, laso Ram Mandir abang eviction si amethang si kepachipri toi to. Amethang chipri si ladak kedo Miya Doni aphan, mane latum ke katpo. Kroilo. Katpo latum ke. Sitame eviction jite eviction abang mekan non, nelitum aphan ning nangpansamse pin me eviction ri pu alam lo je latum ta ahok lo tema, je alanglitum ahem plungjui si dak mondir kimi putangte, mondir ta pri dam po ladak ke eviction alongle putangte lasi kepake kethai avelo. Illegal lote illegal lo. La mondir no ayat no kopine lahai ke dhormo alam abang itum pathe rong putangte lahelo kejutlo a-Karbi akhei si komantu lo itum kacheraipo, la monit atum pangthek thekthedet lapen munthi thekthedet arleng the atum ta. La kali kelang ta politics paluchok, kali kelang ta politics paluchok, kechokche ke komane bang akhei le kechokche kali non dak kevang ta. Itum a-Karbi Mondol Dhonsing Terang pu amonit si dak kevang pen nangpun. Kopi kam alang dak kevang nangpo ke. Alang vang pensi dak mondir kekimi to. Ante la apokhi ma lake. Ante la mondir kekimji pu abang la irrigation alongle kali ma kalang nang. Irrigation alongle lo ti ladak non. Netum karjulong ateng bate ladak 315, 50 feet, 15 feet do pu. Ladak ke 315 feet avelang lake irrigation alongle si chini non ateng. Lasi non mate netum achulom pulo mati di ke eviction ta achulom ta ke eviction bor-i. Je amang itum eviction paprui paprai anchot. Non ta aphi loksi jo ko-an aheloving la. Lasi non abangke hala ahiman kepa-eviction ji aphansi netum dak pen nangkechoningri kangtung, eviction jite eviction pamekan non. Eviction thekthe pute nanglitum achethan dak ho. Netum ke kachesong ita non niphai 6 pensi netum pangchek bo pulo July. O June, July di. July 6 pen netum ke kachesong pangchek bo pulo jongsi eviction thekthe putangte netum abangke erset prungset. Kai ason, non me nangthanlo nangchallenge ri, council atum ta nangchepatari, hunger strike 2.0 aphansi chesik dinglo. Jongsi eviction se pute non abangke Karbi akhei det kali kachesongji, angton, Okhomia, Boro, Tiwa, Koch, angton Dimasa, angton atum cherap pensi itum hunger strike doji, tribal do-an lapen Khilonjia pu arong kepathelo, angton Upper Assam pen chenglok, Lower Assam pen chenglok, na itum chingkilaplo, non mai kachesong aphansi do, pini ason ladak abangke, Miya atum aphan choklo plunglo mesenlo, tame ladak laso Ram Mandir pisi eviction det pen dak bi kam nangkim nangpo ke. Netum komane dhorom aphan kelang selet pu alam kalilo, tame illegal lote illegal lo la choklo pudai abangke. Itum Rongker adim to. Si karkli kelang pusi, choklo Madhuram Lekthe akhei ta neliphan itum kachingkilong ta chi debate hoilo sola puthak ta neli pakler angtung. Lapen ladak, juntu ladak itum Rongker adovan do pu tame latum eviction daklo. Non abangke ladak ke Miya atum si laso mondir angko irrigation along tikim si pu. Konat inggulo dak lake. Lasi neli kechoningri kangtung abangke Langpher arat atum ta lason dokli pechokchelo. Neli nanglitum aphan ya a-question arju nangkokpo. Nelitum aphan song atum do aphan chok akharong pu ta chokche. Jongsi Karbi akhei jok nangji pute Langpher arat dak local atum kejotmo dak amahang kethek ladak atum si nangklang nangji. Je lason chingrai rong, bang pakim akim nang pute itum abangke nangsakrop po, lasi non abangke netum ke sacrifice pamekan lo je. Nahok pen non laso mondir kim longlelo. Kimji putangte netum dak dopri netum aphan nangthur non, lake le je langbeng nangbeng lo, netum dak pen nangpulo kim longlelo. Non abang nanglitum kim longlelo ti lake, kechepatar alam kali, kechelem alam kali, nelitum ta thekthedet ta Karbi akhei aphansi kekem, chepatar lemli, ngo nangsu nangsu aphansi lake, ilitum athani, komane Dhonsing Terang ko nangli dak nang pen nangpunri lapen patta pidet pu alam, klardak pen nangpachinipo, Dhonsing Terang, nangli nahok le do, lapen pini do tame labangso alam, klardak pen nangpachini aphansi choningrilo, nangli si patta kipi tho, nangjong daklo, neli men ke Edison Tokbi, neli KSYC along General Secretary jai pulo, Dhonsing Terang, nangli nahok le do tame labangso alam, klardak pen nangpachini tha, patta nangli si kipi pu alam apot abangke, lasi. Jongsi kim bor-i ta pute nanglitum pilo chesong dak. Chesong mane ladak netum abangke nahok pen non netum kachesongpo pusi chesik dinglo, lasi council aphansi pressure pilo, jongsi ladak khangkhe pakim long bor-i dia pute erset prungset kachesong aphansi chesik dinglo. Chorolo. Chorolo la netum tongsekot pen, nelitum la kachupha mate la netum kachiri ateng pen, la netum kevang thek apot lapen la netum Karbi Rochari Asong pen, la netum aphan suri suri kachoro pajirlo. Ilitum kachiri pulote patumi hejong ari kangsam si kachiri laso alamthe abangke, lasi ko-an ahok, ahok heba puke netum adim si la humrilo, lapen ladak netum chingki chethanlonglo, lapen netum theklonglo. Netum kachiri abangke first phase abangke eviction lote barai batu ta theklong hulo. Se second phase te notice belo reke batu ta theklonglo. La second phase notice kipi abangke eviction ko pusi ladak abangke per ana biya hem lo abangke dak le doprom ke biya hem lo abangke, biya hem lo abangke ladak abangke eviction ko pusi notice per an ta toipo. Thik ase lake chirilo netum. Seta be, leri kaba hu bebe leri, leri abangke kaba hu lole, bati thekthe le kilu lole bo ba leri, leri chiri le. Setame neli kilu kali ma pura ke Tuliram Ronghang si kilu abu jadi neli kachiri kan tum. Pi apotlo pulote latum ya pa kaplung erbo lon lon latum kachidamji aphan, dengrok toktar dampo latum. Setame neli kachiri ateng pulote te tobe allotment alo ketheklong ateng pulote neli lo. Neli allotment alo ke neli pha sen sete ba. Setame neli allotment alo ketheklong ateng ladak ke mondir si bohai tai pulo. Pulote te laso mondir kabohai pulote latum ya pa aplung ta kopi choipo. Ladak ba irrigation along le thekdak pisi ta mondir ke pule kopi alam lo lake. Ladak ba si neli kapachini kangtung bai lalo. Mondol Donsing Ronghang. Terang. Donsing Terang, sorry ro. Donsing Ronghang kali, Donsing Terang. Mondol lo alam circle office. Alari si ladak vang pen pensi ladak vang si lake pun lake chak kopi piret ho ladak vang keklem. Lari Karbi kali dai ba dalal ba lari. La-an ke ban ne mondol pe chup bloko. Lapu khi kali dai Karbi Anglong lo leke. La chideng chibito lahai abang ke. Lahai lari klemtap klempru lari, lari pusa jodi to keklem ma, kopi jodi si keklem ma. Ako isi kama huveve abang ke lalo, isi neli Terang hem along. Alam neli arjulonglo. Mo Terang hem along abang ke lalo. O la Bihari ahem abang ke, ajati neli pudetpo de Bihari biram si Bihari pulo. Ladak abang ke ladak eviction un-e dak ke eviction che pusi pulo. Eviction che pu kopi pusi pulo lake. Patta to kipi dei ba. Irrigation alongle along jongsi. Irrigation alongle along jongsi eviction un. Pulote kosonsi Bihari aphan eviction un-e detlo. Pulote ra Mondol Dhonsing Terang to pusa cho-endet ma la ho. La ta arju bebe la lo. Dhonsing Terang komatlo laso amonit kachiplang tang da apu khilo chitilo ma la ho. Ta Karbi Anglong Autonomous Council EM. Karbi Anglong Autonomous Council a CEM aphan.